Un felis anochi, felis anochi pa un i tur. Danki pa e pasenshi awe, ku anke un tiki lat, pero nos por bai tòg den e palabra di Dios. Nos por studia tiki, awe nos ta djis kue un parti so di e tema awe ku nos ta bai trata. Nos no por bai den ful e tema, pero no ta nada, den e otro okashon nos lo bai mas amplio. Awe mi ta djis bai a primiti djis algun video, dos video bia pasá. Dus awe mi ta djis pasa nan pa mi por rekonfirmá eigenlijk lokual ku mi a presentá bia pasá. Ok, laat nos bai den un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta agradesí bo i yama bo danki, Tata, pa bo amor i miserikòrdia. Kon apisar di tur kos, Señor, abo por a trese nos huntu tòg pa studia bo Palabra. Nos ta mira masé kuantu e enemigu purba, trata, hasi, pero semper bai Señor tabata viktorioso. So bo Palabra bisa ku e kolebra lo morde e hilchi pia, pero abo lo machiká su kabes. Danki Señor p'e speransa ei, nos sabi ku awoki nos por pasa den lucha, prueba, pero ta yega e momento Señor kaminda nos lo drenta den gloria i biba ku bo pa eternidat. Danki Señor, guia nos pa medio di bo Spiritu Santu den e tema ku nos ta bai drenta. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ok, dus awe den e tema aki, un tiki kòrtiku, pero nos ta bai kue tòg kaminda Dios ke pa nos kue. Ok, e, e título di e, e tema di awe, e ta bisa ta nesesario un unidat pa forma e New World Order. Ok, dus e New World Order, manera nos a bin ta papia di dje, E ta rekerí un unidat. Nos ta kòrda, por ehèmpel, Génesis, laga nos djis bai un ratu Génesis seis, no sòri, Génesis 11. Nos djis bai Génesis 11 i djis pa mi stablesé un prinsipio akinan bíbliko. Sí, nos tin Génesis 11. Si nos bai den Génesis 11, uh, i nos ta lesa djis versíkulo 4. Djis bai abou, mi ta lesele, Génesis 11 i e vers number 4. E ta bisa, um, i nan a bisa, ban laga nos Traha un stat pa nos mes i un toren ku su tòp ta yega te den shelu. I laga nos traha un nòmber pa nos mes pa nos no wòrdu plamá riba superfisie di henter tera. Anto señor a baha pa mira e stat i e toren ku su yunan ku e yunan di hende a traha, i señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo, i nan tur tin e mesun idioma, i esakinan I esakinan a kuminsá hasi awor, awor nada ku nan proponé pa hasi lo no ta imposibel pa nan. Oke, dus akinan ki nos ta mira? Un unidat. Dus e unidat aki ta bayendo den un direkshon robes, pasobra Dios a stablesé un aliansa kaba, kual tabata e regenboog, nos tur ta kòrda, despues di deluvio, Dios a laga e regenboog paresé i bisa, Esaki ta e aliansa ku mi ta sera ku tur ser bibu, ku lo mi no destruí e mundu pa medio di awa mas. Dus, kiko e nan a hasi ki nana nan di awel bon, nos ta bai lanta nos siudat Pa si acaso Dios dicidi cu Dios ta bay basha yena awa mundo cu deluvio e biaha nos tin nos forma di escape. Ok. Dus aki nos ta mira un unidad y nos core bay un rato rapidamente den Daniel, Daniel capitulo 3. Daniel capitulo 3 y nos ta haya e mesun idea di unidad akinanan. Ok. Daniel 3 i e versíkulo 2. Nos a lesa 2 te ku 4. E ta bisa, E ora ei rei Nabukodonosor a manda reuní e satrapanan, e ofisialnan, e gobernantenan, e konseheronan, e tesoreronan, E huesnan, magistradonan i tur gobernantenan di e provinsianan pa bini na dedikashon di imágen ku rei Nabukodonosor a lanta. Anto e satrapa, e ofisialnan, e gobernadónan, konseheronan, tesoreronan, huesnan, magistradonan i tur gobernantenan di e provinsianan a wòrdu reuní pa dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta. I nan a para dilanti di e imágen ku Nabukodonosor a lanta, e ora ei e anunsiadó a proklamá na bos altu, Na boso e òrdu ta duná, o pueblo i nashonnan i hende di tur idioma. Oké, laat mi want'é einan. Aki nan bo ta mira atrobe pa un aktividat tuma lugá. Ki mester hasi? Ta nesesario pa kiko? Pa un unidat wòrdu formá. Bo mira, Dios semper ora ku enemigu ta traha mesun kos tambe Dios di otro banda, Dios tin un pueblo, Dios tin un iglesia, i e iglesia di Dios tambe mester ta uní pa hiba e mensahe. Pero e mundu ta uniendo finalmente no pa hiba e mensahe, sino pa bai finalmente pa bringa kontra e pueblo di Dios. Oké, laga nos avansá pa wak te kaminda nos ta alkansá awe. Oké, wak si mi ta mira e ta kambia. Oké. Nos wak e ora ei, e ta bisa asina aki. E ta bisa kinan e bia pasá nos a tok'el, e pregunta tabata ta si Donald Trump ta e Constantino nobo. Ok, e ta bisa asin ki nos a koe esaki tambe bia pasá. Ok, aki nanan tambe kaminda ta bisa Trump ke kita e barera ku tin entre iglesia i estado. I nos a bisa siman siman pasá ku eigenlijk Dios a permití esaki pa por a trese un libertat bèk. Dikon? Pasobra iglesia i estado ora nan tabata huntu, kiko tabata tin, rumannan? Persekushonnan. Persekushon, ora nan tabata huntu. Dus, Dios a permití nan lòs fe otro pa e evangelio por bai. Bo komprende? So, semper ora e join, problema. Oké, ban wak awo. Dus eigenlijk Dios a hala nan afó. Pero e enemigo awor ke trese nan huntu bek. Pasobra dikon e enemigo ke trese un persigushon? Ok, ban wak awor. Aki nan bo ta mira atrobe, Trump kiere deribar un muro entre la iglesia y estado. Ok, dus e ta bai kontra lokual ku e amienda Johnson a trese, kual tabata e separashon enanan di iglesia ku estado. Ok, nos a mira e a sigui ku su biahe, ok, pa forma un team, pa trese un unidat entre religionnan pa bringa kontra ekstremismo. Ok, laga mi djis skep esaki. Anto nos a yega kinan, bia pasá nos a keda kinanan, i nos a mira kon e evangelikonan a join ayanan na White House pa asina e por a resa pa e presidente i finalmente e presidente a firma un karta akinanan kaminda pasobra nos tur sa ku e iglesia normalmente no ta partisipá den votamentu, no ta bèrdat? Nan nan si nan tin sierto kos ku nan no tin mag di dun mei den dje komo iglesia. Pero awo esei ta bai bira posibel. Ok, awo laga nos wak awo. Bia basa m'a primiti ku lo mi kue e website ta tin mas, pero m'a kue unu so. Kaminda aki nan nos a mira e titulo ta bisa Trump promise evangelical pastors we are Going to get your voice back. Nos a mir'el? Esei tabata e promesa tambe ku Donald Trump a hasi na e evangélikonan aki. Ok, laga nos skucha kiko ta e promesa. Nos a bai skuch'é for di su mes boka. Laga nos skuch'é. I got a call the other night from pastors, the big the biggest pastors, evangelical Christians. They said we have never seen our religion or any religion so electrified. They are they say they've never seen anything like it. Churches are joining, hundreds of thousands of people, and you know that's to a large extent because of you and your partner, the Democrats. Ok, nos a skuch'el. Dus el a bisa, nan a bisa nunka nan a mira algu manera esaki. Kon e unidat aki ta bin, iglesianan ta uni. Dus eigenlijk, entre komillas, Dios ta hasiendo un obra grandi, segun nan. Pero nos sabi kiko Beibel ta bisa ora ku e movimentunan aki ta tuma lugar. Nos wak un otro video kaminda nos ta bai tende muchu mas kla ainda kon e mes ta bis'é ku su mes boka. Trump arriving home tonight in New York City. This is his first trip back to New York since the inauguration. Along with his victory on health care, the White House announcing his first overseas trip. His first stop, Saudi Arabia. What message is he sending to the Muslim world? And the new executive order giving religious organizations and churches in this country more freedom now to endorse political candidates. And all of this comes with the meeting with the Pope. ABC senior White House correspondent Cecilia Vega tonight. President Trump today surrounded by religious leaders promising to give churches their voices back. Under my administration, free speech does not end at the steps of a cathedral or a synagogue or any other house of worship. His new executive order directs the IRS to relax enforcement of rules barring churches and other tax exempt religious groups from political activity, like endorsing and campaigning for candidates. It also promises unspecified relief for organizations that claim a religious objection to an Obamacare mandate requiring them to cover contraception in their health care plans. But the order does not go as far as some faith leaders hoped and many activists feared. There is nothing in it that weakens Obama era protections for gays, lesbians, and others. Most importantly, I brought my Bible. For President Trump, this is about showing some love to the evangelicals who helped propel him to the White House. The president winning their vote 81 to 16%. We will not allow people of faith to be targeted, bullied, or silenced anymore. And Cecilia Vega with us live tonight in New York City outside the USS Intrepid aircraft carrier there. Yes, President por a mir'é, dus awor ku nos mes por a skuch'é kon e mes ta bis'é akinan ku su mes boka ku e ta bai duna bèk nan bos. Ok. Dus algun hende lo bisa, "Wel Steven, pero Trump a bai kaba. Ta Biden te awor aki, ke men loke Trump hasi, no ta konta mas, por hasi loke el a hasi, pero esei ta tras di lomba." Wel, un bia mas lo mi tin ku bolbe bisa trobe, ku tur kos ta kana paso pa paso. Ke men e por ta Trump, e por ta Biden, e por ta loke sea, kada un ta yuda pone e blòki pa yega kaminda nan, kaminda e antikristo ke p'e mundu yega. Ok, dus kòrda bon tur, m'a mustra bia basa tur a topa ku e hòmber di piká akinan. Dus akinan ta bisa nos, "Pope meet evangelicals leader to discuss religious freedom." Ok, nos a mira tambe ku Trump tambe a discuss e religious freedom. Dus nos ta mirando ku algu straño ta pasando. Anto awe, m'a disidí di pone riba screen eigenlijk den fase, manera nos a tok'é bia pasá. Anto, m'a pone te ariba nos por lesa, anto bo mira e fase number 1. Dus nos ta kòrda abou ken esun abou ta. Bisa ku men, ja, so ku e algu figurativo, un portrèt. Pero nos ta kòrda nos a deal ku Herodias. Sí. I su yu muhé, Salomé. Ok, nan ta abou. Nos por mir'é abou riba screen. Anto, nos ta mira tambe e ora ei kon ariba, m'a pone un pijl, abo mira e Herodias, ku ta representá e papado akinanan, i Salomé akinanan, ku ta representá e tur esnan ku ta mira na pretu ei, ku ta evangéliko e protestantnan aki, ku finalmente ta join ku Herodias. Ok? Awor ku nan a join ku Herodias, Herodias awo, e papado awo, e ta manda nan ora ei na unda serka e di dos bestia aki. No ta importá ku ta Trump, ta Biden òf esun ku ta sintá ei, no ta importá, e bestia ta representá Estados Unidos, no e presidente. Ok, dus e por ta ken ku ta, e ora el a mand'é serka e bestia, anto awor ku el a bai serka e bestia, E ora bo ta mira den e di tres fase aki nos ta mira. Nos ta mira kinan e ta bisa Trump promise evangelical pastors we are going to get your voice back. Ok. Laga nos resa Marcos, m'a ponele tambe. Laga nos resa Marcos e ora ei, seis bintidos i bintitres. Tin un ruman ku ke les'é? I ora ku e yu muhé di Herodías a drenta i a balia, el a agradá Herodes i esnan ku tabata kuné na mesa. I rei a bisa e mucha muhé, Pidi mi loke bo kier, i lo mi duna bo. I el a hura, Kiko ku bo pidi mi lo mi duna bo, asta mitar di mi reino. Ok, tremendo. Dus aki nos ta mira e ora ei rumannan ku e, laga nos bisa, Herodes aki den e tempu ei a bisa mi duna bo asta mitar di bo reino, kiko ku bo pidi lo mi duna bo. Paso a agradá e rei dor ku el a mira loke e e yu muhé aki a hasi su dilanti i e ora ei el a disidí di rekompens'é. Awor, den e video nos por a skucha kuantu ta e hende, ken ta e persona mas ku a buta Trump kaminda ta ei. E protestantnan? Sí. Bo a mira e mayoria voto a bin di e parti religioso. Dus e ta tin ku gradisí i e mester hasi algu pa e, e laga nos bisa, e evangelikonan, e protestantnan. Dus e ora ei, loke el a hasi e ora ei, a kambio ta awo pa duna nan bèk nan voice, ku nan por awo disidí den sierto grado den estado. Oke, awo no lubidá, e ta bisa bo e lei dominikal, Ora bo no ta e no ta e anticristo ta sali bisa cu nos ta bay stablece e ley dominical. Ke men e no ta bin, e ta bin via dje si, pero e ta bin via via. Ta e, laga nos bisa ta e, e laga nos bisa e pueblo lo bay grita pidi pa e ley dominical. Dus nan ta hinca e mundo den e huki ey. Anto laga e mundo awor bai pidi e locual cu nan ke eigenlijk pidi. Dus nan ta lag'é pa voto popular e ley dominical bini. Dus dicon mi ta splica esaki? Pasobra si e anticristo ta papia di un ley dominical, pero esnan cu ta bai pidié mes ta e pueblo. Mi ta duna un ehempel. Di mes manera ora e pueblo a pidi un vacuna bo por bisa? Tambe, tambe, tambe ta un ehempel. Nos ta kòrda por ehempel, nos ta kòrda ora ku Hesus a wòrdu krusifiká, ta ken a grita pa Hesus a wòrdu krusifiká? E pueblo. E pueblo, na bòshi. Pero ken tabata instigá e pueblo? Satanás? Sí, atraves di e lidernan. Ta mir'é, wak un wega e enemigu ta hunga. E ta usa e lidernan, anto e lidernan ta hits up e people, e e hendenan, e pueblo, anto e pueblo awor na bòshi ta influensiá bo. Ta kòrda yo rei, finalmente Pilato a bisa, wèl, ami ta laba mi man. Sí. Pasobra el a mira ku e pueblo a kuminsá, anto pa e no pèrdè su poder, e di, Awèl bon, mi no ke ta kómplise di un banda, pero di otro banda tampoko mi n'ke bisa ku nò. Dus el a keda neutral, el a laba su man lala atras. Pero, finalmente, el a laga nan hasi loke nan tabata ke ku Kristu. I ta mesun kos awe e ta bai tuma lugá tambe. Semper bai bo ta mir'é. Den e kaso di Hesus, tabata estado i iglesia. I e, e, sí, estado i iglesia i voto popular. A pone ku finalmente Hesus a wòrdu krusifiká. Ruman, la, dikon mi ta presentá e pidi aki rumannan? Pasobra, wak, e lokual ku ta bai bini, òf ya ta formando pa bin riba nos aki, ku ta warda Dios su mandamentu i tin e testimonio di Hesus, no ta bai ta algu fásil. I nos a smak e kaba un tiki den e den e e pressure ku ta tin di bakuna. Nos a smak e kaba. Wèl algu asina i pió ta bai sosodé. Dus biaha sin tin halamentu atras. Komo manera wak, laga nos wak awor. Laga nos skucha, laga nos skucha kon, sí, laga nos skuch'é e volgorde awor. Necesita ser corregido. La protesta terminó hace 15 años. Y me voy a poner atrevido aquí, porque ya desafié a mis amigos pastores protestantes. Si ya no hay más protesta, entonces ¿cómo puede haber una iglesia protestante? Somos reformados. Ok, laga mi bèk. Ok. Awor, ora nos a mira esaki rumannan, e dia sin e ta desfiá, e ta desafiá su amigu protestantnan, pasobra no tin protestantismo mas. Ok, awor, kiko a pasa? Nos ta mira na rèks, ki nos ta mira riba e teblachi? E kabes di Juan Bautista. Ok. Dus, anto abou nos ta mira nan a selebrá, nos ta tokié tambe bia pasá, e 500 aña di protestantismo, Reforma Protestant. Nan a selebrá 500 aña, pero e 500 aña ku nan a selebrá tabata morto di protestantismo. Ta p'esei, kon e mi atrobe? Tony Luther? Palmer. Oh. P'esei Tony Palmer riba e video ta bisa ku no tin protestantismo. Dus de otro palabra, e kabes di Juan Bautista ke ta representá yori? Protestantnan? E ta representá morto di protestantismo. Bo a mir'el? Dus, laat mi djis bai bek un ratu pa nos kapta idea. Ok, dus yori nos tin kiko? Nos tin promé, mama ta uni ku yu. Mira, yu muhénan. Ora ku e tin nan na su lado, e ta manda nan bai balia dilanti di e tata, òf dilanti di Herodías, mihó bisá, no tata, Herodías, pasobra no ta su tata. Balia dilanti Herodías, Awor, pasobra e ta ke un fabor di Herodes, dus Herodías ta manda e yu bai sek Herodes, i awor ke el a balia, e Herodes ta wòrdu agradá, e ta dun'é un promesa, oké, awor ke tin e promesa, kiko el a hasi? El a Necesita bisa, ser. Wak, esaki ta bisa yori. La protesta terminó hace 15 años. Oké, dus e protesta a terminá 15 hasta 15 años se ta bisa aki of ya. Ok, awo dus nos ta mira esei ta e kabes di Juan Bautista. Laga nos sigui wak. Dus e ora ei, awo e tata ku, laga nos bisa Herodes i Herodias ta pará banda di otro. Normalmente Herodes i Herodias no mes ta banda di otro, estado ku iglesia. Nos ta mira e? Pasobra a bin un separashon. Anto e koki Juan tabata prediká tambe kontra di dje den su tempu. Laga nos les'ele, laga mi wak ku mi tin e akinan, nos tin mir'ele, 500 years after the Reformation and the Schism. Wak awo. Ok, a teki. Dus debí ku Juan esta protestantismo tabata protestá kontra e abominashonnan ku ta tuma lugá i tabata yama piká na su nòmber real. Pues Juan a protestá kontra e abominashon, p'esei mester a mata e protestant pa e union apóstata aki por sigui. So Juan tabata stroba ko. Anto e ta bisa, Marko seis 17, wak ki ta bisa, Paso Herodes mes a laga arestá Juan i a pon'é na kadena den prizòn pa motibu di e muhé, ok, di e di Herodías ku ta un relashon ilísito. Dikon? Pasobra e ta apos esposa di su ruman Felipe. No mira, dus ta ta adulterio. Anto ta bisa, pasobra el a kasa kuné. Anto wak awor, versíkulo 18, pasobra Juan tabata bisa Herodes, Lei no ta permití pa bo tin esposa di bo ruman. I Herodías tabatin renkor, dus e muhé, e esposa di Felipe, ta tin renkor kontra Juan i kier a laga mat'é, pero e ta por hasié? Nò, e no por hasié. Dus, di otro palabra, e tabata konspirá, e tabata wak un moda. kon e por hasi tòg p'e mata e hòmber aki ku tin e kansá. Mira e ko? So e hòmber aki ta kans'é, e ta blo ta bisa ku e kos no ta bon, dus mester kita ekstremismo for riba kaminda. Ok, nos ta bayendo bon. Pero, pero e ora ei, brother Steven, e men di e situashon ki ya historia ta ripití. Sí, korekto. E men di ku otro palabra bo por bisa ku nos ku ta e pueblo di Dios, mi ta bisa mi ta kue en algemeen, e men di mester ta personanan ku bo bisa ku bo por yama piká na nòmber. Sí, E men sí. di e firmesa ei Dios ta eksigí tòg di esnan ku ke siguiel te na final. Sí, claro, claro. Pasobra dikon wak, si mi kue mi no ke bai kue full, pero nos djis kue Hechos dos, mi ta djis chepe un tiki Hechos dos, ku ya nos sabi ku ta e apostelnan eigenlijk. Por ehempel bo por mark'é despues bo por les'é, pero Hechosnan, sorry, Hechosnan tres. 11 te ku 26, bo por les'é trankil despues. Bo ta mira ku Pedro a kuminsá splika nan eigenlijk ki nase ku Hesus. Ok, el a bisa nan ku ta nan a peka, nan a drama sanger inosente, etcetera. Anto ke a pasa awo? Versi, kapítulo 4, e ta bisa asina aki, versíkulo 1, I miéntras ku nan tabata papia ku e pueblo, E saserdotenan, e kapitannan di guardia di tèmpel i e saduseonan a bini riba nan, masha rabiá pa motibu ku nan tabata siña e pueblo i tabata proklamá den Hesus e resurekshon for di e mortonan. I nan a tira man riba nan i a sera nan den prizòn te su manisé, pasobra tabata nochi kaba. Oké, awor, Kòrda bon, dor ku nan tabata prediká e bèrdat presente den nan tempu, e koi a lanta rabia di e lidernan. Mire, nan kier a kaba ku nan. Oké, pasobra versíkulo kuater ta bisa, Hopi di esnan ku a tende e mensahe a kere, i e kantidat di e hòmbernan a bira komo 5000. Oké, ora ku Juan tabata prediká den desierto, Tambe e hendenan tabata kere i wòrdu boutisá. So Juan tabata prediká arepentimentu, mesun ku Pedro i otro apòstelnan. Oké, awor, laga mi djis wak aki na nan. Oké, dus nan a kuminsá, laga mi djis skip un tiki, sigui bai, nan a splika nan. Oké, versíkulo 14, wak awor. E ta bisa, I mirando e hòmber ku a wòrdu kurá pará huntu ku nan, nan no por a bisa nada, ma ora nan a manda nan sali pafó di e konsilio, nan a kuminsá deliberá ku otro, bisando, Kiko nos mester hasi ku e hòmbernan aki? Pasobra e echo ku un milager notabel a tuma lugá pa medio di nan ta evidente pa tur hende ku ta biba na Yerusalèm, i nos no por ninga esaki. Oké. Nan no por ninga ku en bèrdat e hòm, e apòstelnan aki ta mandá dor di Dios. Tampoko Herodes no por a ninga ku Juan tabata santu, pasobra e mes ta bisa ku Juan tabata un hòmber santu. E mes tabata skucha Juan. Dus pa motibu di e pueblo e no por hasié nada. Herodías tampoko no por hasi nada. Pero wak awor. Anto versíkulo 17 bai abou ta bisa, Nan a spierta nan pa keda ketu, laat mi djis lesa 17. Ma pa esaki no plama mas ainda den e pueblo, laga nos spierta nan pa no papia mas ku ningun hende den e nòmber aki. I ora nan manda yama nan, nan a ordená nan pa di ningun manera no papia ni siña den e nòmber di Hesus. Awor mi pregunta ta, nan a stòp di siña? No. Nan stòp di siña. Bo a koba de? Anto e final nan a menasá nan. Wak awor, versíkulo 21. Mi ta djis skip un par di versíkulo, pa mi no hasié largu. I despues, versíkulo 21, i despues di a menasá nan mas ainda, nan a laga nan bai sin ku nan por haña un motibu pa kastigá nan. I tur esaki pa ken? Pa kousa di e pueblo, osea nan tur tabata glorifiká Dios pa loke el a hasi. Pasobra e hòmber na kende milager di kuramentu aki a sosodé, tabatin mas ku kuarenta aña. Oké. Dus, ki ta pasa? Manera versíkulo diesun ta bisa den Marko seis, diesnuebe, sòri, e ta bisa, I Herodías tabatin renkor kontra dje. Bo a ke lidernan awor, mesun kos, pero nan no, nan ta kier a laga mat'é, pero nan no ta por. Dus nan kier a mata tambe apòstelnan aki, pero nan no ta por. Dikon? Pasobra tin hende ku tabata mira i bisa, Wèl, bèrdat, e hòmber aki ta di Dios. Mesun kos awe, rumannan. Wak, nan no por hasi nada ainda. Bo a mira el, e enemigu mester trese un unidat den esnan ku ta di dje, kaba p'e trese persekushon. Ainda en por hasié. E ta wardando algu. Laat mi kue pa rumannan mira. Kiko e ta wardando? Kiko el a hasi den e tempu ei? Ok, wak e o. Ken por les'é? Dus Marko seis, bintiun. Ruman ku ke les'é? I a presentá un dia oportuno ora Herodes, riba dia di su aña, a tene un bankete pa su prensnan, su ofisialnan militar i e hòmbernan prinsipal di Galilea. Ok. Dus a presentá kon un dia oportuno. Ke men di kiko Herodías tabata warda? Un dia oportuno. Un dia oportuno pasobra e kier a mat'é, pero e ta por? No. No. Pasobra tin algu den kaminda. Anto e rei el a warda e dia speshal aki yega, ku tabata kua dia? E dia ku Herodes a hasi aña. Oké. Dus, ora nos wak bon, si nos plak e pùzel na otro awo, akinan nos ta mira riba Wikipedia, wak ke ta kambia, nos ta mira akinan tambe den 2017 ta tabatin un inaugurashon, inaugurashon di Donald Trump. Ok? Den 2017. Anto den 2017 mes, 31 di òktober, nan a selebrá e echo ku protestantismo na yega na un fin. A mir'é? Dus e kabes di Juan Bautista ofisialmente, òf morto di protestantismo ofisialmente a tuma lugá, òf nan a selebr'é anto 31 di òktober 2017, nèt ora ku protestant Martin Lutero e reforma Lutero a hasi sinkushen aña. Nèt riba e fecha ei. Bo a mir'é? Asina e historia ta ta kumpli den nos bista. Oké, mi tin un par di minüt mas. E ta bisa, aki nan bo ta mira Catholics and Lutherans sign joint declaration. Bo a mir'é le? Catholics ku tabata separá fo'i Lutherans, fo'i Luterano, nan tabata separá, pero nan a join otro. Nan a aseptá un kaminda komun. Ma mira, e toko ku tabata sosodé, ke men si Martin Lutero lanta awòki, N ta kere ta dal abou muri bèk. Bo komprendé? Paso el a el a stablesé un fundeshi akinan guiá pa Dios, awor nan a kue ko bir'é, kon e bisa ko'i? Undo e bèk. Bai bèk gewoon join bèk e mesun sistema. Ok, dus bo a mira ei, dus awor ku el a haña yu muhénan, awor ke ta bon ke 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 Herodes bèk, anto awor ta haña chèns di sinta na unda? Den estado. Mira unda ke yega, ta tiki tiki el a hasi pa yega akinan. Bo ta kere si antes e por a sinti den? E por a sinti den. Kòrda bo, nan a bah'é ku forsa fo'i su su dominio na diesshete nobenta i ocho. E por a subi aki den bèk, pero el a hasi te ora el a subi bèk sinta Huntu ku e di dos bestia. Ok, ban wak awor rápidamente. E ta bisa asina aki. E ta bisa, Lea el discurso que el Papa Francisco dio al Congreso. Ok, nos no ta bai lesa tur esei. Um, ok, el a papia di e agenda. Ok, dus e ta bisa, Iglesia a uni kaba, a pone un fin na protesta ofisialmente na aña 2017. E mama ta. mandando òf instigando rei. Ok, di tres punto, e rei, este presidente, ta siguiendo e kurso di e mama, Iglesia Katóliko, nos a studia esei siman pasá. E tresnan aki a uni kaba, pues kiko ta na kaminda pa Dios su remanente fiel? Pregunta. Nan tres uni kaba. Kiko ta na kaminda pa nos awe? Ki nos ta kere? Ah? E ley dominical? Sí. Pero ta bini ora i finalmente ora ku e ley dominical sali ta bin e persigushon. Persigushon. Juist. Ma mir'é, dus m'a pone riba pantaya pa nos mira kon e mama, iglesia mama, e di dos bestia i e yunan a uni. Esakinan ta potret, no ta photoshop. Esaki ta asina e manera bo a mir'ei, ta asina e ta. Revelashon dieseis, dieskuater. Ke men ruman, nos ta bibando, mirando mi tempu, nos ta birando akinan den un tempu hopi pekuliar. Anto, pa mi por klousurá, la mi bisa esaki, promé ku mi sera, Wak tin be mi ta skucha algun hende ta bisa wèl nos tin ku prediká Kristu. Nada mas, prediká Kristu. Anto mi ta bisa bèrdat, nos tin ku prediká Hesus pasobra dikon Hesus ta sentro di nos òf mester ta sentro di nos evangelio. Hesus mester resaltá den kada estudio òf kada sermon òf kada sí, kada kos ku nos trese, pasobra Hesus ta e úniko ku por salba hende. No hende mas. Pero, algun hende ta bisa bo sí, pero trese Hesus, no papia, no trese kuenta di profesia òf kuenta di papa ku kon ei, prediká Kristu kla. Awor, tin hende bisa bo esei, pero eigenlijk e ta un mensahe fo'i balansa. Pasobra bo tin ku presentá hende Kristu, e mester ta sentro di bo mensahe, pero bo tin ku mustra hende tambe unda nos ta den profesia bíbliko. Amen. Dus bo no por presentá wak, pasobra para de sufrir tambe ta prediká Kristu. Bo komprendé? Tur religion ku ta bisa ku ta kristian ta prediká Kristu, p'esei nan tin e nòmber kristian. Pero kua iglesia ta prepará e mundu pa loke ta bai enfrentá? Dios a duna, no pa broma, no pa no pa cosa, pero Dios a duna e pueblo, pa mi por yam'é na nòmber, e pueblo adventista tur e toolsnan pa prepará e mundu pa e tempu di fin. El a dun'é reforma pro salú, importantísimo. El a dun'é mensahe di tres angel, ku ta yama hende na arepentimentu, e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. El a duna hende konosementu, e pueblo atventista aki, konosementu dje profesianan. Ta mir'é? Ku awe nos por mira e unidat aki, manera nos tin e riba pantaya. Nos por splika e mundu ku ei nos ta mirando e tres unidatnan aki. Esei ta representá persekushon ku ta na kaminda. Anto e ta visibel ku nos tin video, nos tin potrèt, nos tin korant. Tin di nos a mira e koki personal. Ke men awe ta mas ku kla ku loke Beibel ta bisa ta asina ta. Nos ta bibando den e último tempu. Sin duna fecha, pero nos ta bibando den e último tempu. Ke men, di otro palabra pa mi por konkluí, prediká Kristu, sí, sentro di bo mensahe, pero e mester ta kompañá ke e kosnan ku ta tuma lugá awe tambe. E mester bai huntu. E balansa ta Kristu-séntriko, hiba hende na arepentimentu, pero tambe mustra hende e tempu di kual nos ta biba den. Si no bo mensahe den e tempu aki ta fo'i balans. Amen. Dus awe, mi rumannan, nos tin ku terminá. Wanneer nan a bisa kuartu pasai nuebe, nos a terminá kuartu pasai nuebe tambe. Ya. Otro siman ku ora tene mi den orashon, ku ora tene e team tambe den orashon akinanan, pa asina ei. Dios por proveé pa nos por start net ku e tema na e ora ku mester start i nos por deal ku e tema full e bia aki otro siman ku Dios ke. Bo rumannan? Amen. Laga nos Señor i tin un palabra di orashon. Tata di amor, awe Señor nos a tuma un tempu kòrtiku pa studia Señor, pero nos a komprondé e mensahe sí. Nos a studia i komprondé awe Señor ku e bestia, e di dos bestia, a join ku e promé bestia i e di dos bestia a hasi tambe Señor ku e protestantismo apóstata aki tambe ta hañando su bos bek pa e por grita pa pidi pa e lei dominikal aki. I asina ei, Señor, persigushon lo drenta. Pero e bon notisia ta, Señor, ku persigushon ta yama bo binida. Pasobra bo a bisa den Daniel 12, ku ora ku e kos aki tuma lugá, Miguel, e gran prins lo lanta, Den e tempu ei pa buska su yunan, pa reskatá su yunan. Dus persekushon no ta dushi, pero nos ke bai kasi. P'esei, o Tata Santu, duna nos e poder pa prediká bo evangelio, yama hende na arepentimentu, duna nos sabiduria pa komprondé e profesianan aki i presentá nan den un forma kla pa hende por mira ku e tempu ta kabando. Bendiciona cada un lider di iglesia aki o Tata, e lidernan tambe akinana di iglesia akinana na Amsterdam Señor, bo noticia asina ey Señor cu nan por sigui trapa bo y duna nan sabiduria pa sigui guia e pueblo, guia e reunion online, guia e servicio fisico tambe pa nan por sigui tra y haña forsa pa trapa bo y trece otronan na bo pia Tata. Danki Señor, nos ta gradisi bo pa e tempu aki den e nomber di Jesus. Amen. Amen. Danki Jesus. Amen. Dios bendiciona cada un di boso. Amen. Yes. Feliz anochi. Amen. Feliz anochi. Feliz anochi, hermana.